Esto no puede ser. Perdón, señor. Lo que me hacía falta. La guerra acabó ahora. Debemos hablar. Sobre este bebé. No hay nada de qué hablar. Es hora de irme. Voy a olvidarme de ti, de tu horrible y sucio país de porquería. Quiero que te vayas de aquí. No. Dije que te largues. No va a olvidarme. Va a recordarme. ¡Y a mi nación! ¡Para siempre! ¡Mi cara! Espere. Ley. Iniyugem. No. Iniyugem. Ella estaba embarazada. Y la asesinaste. Es verdad. Y te digo algo, tú me diste. Pudiste convertir en agua el arma, las balas en mercurio, la botella en simples copos de nieve, pero no lo hiciste. En realidad no te importan los seres humanos. Te has vuelto insensible, Doc. Dios nos ampare. ¡Un médico!